Neeku nanu ilo olaranyani John Eh. Ololchuraki. Nataranya isinkolioitin kumok Oh yes. natii ene tanakata tenkaraki ayieu nikipuo airiamari oyie Ashe. kigira apuo airorie irmaasai olosho le maa telulung'ata toolubot pookin Yes. e kaunti enkare narok ashu toolubot pookin natii tele osho le Kenya. Ajo ashe amu iyiolo ajo kaanoto taa dii ake Agira ake alo ingira ingira alo ramatare ingira alo ramatare enkishon Yes. najo ashe amu itonyorrayie pee kiro. Thank you. Etii entoki natang'uarrua paayiolou ara nanu olesito naa nejia etiu irmaasai kumok oleng. Yes. Edoli ake ololchuraki etii eyia nji eba nji Yes. nemeyiolo iltung'anak enkatini. Yes. Ncho siyie iyiook enkatini e John Ololchuraki tenkishon eton eitu kiponu aranyare enkishon enye. Ore enkishon ai neng'as aaku kara oltung'ani oing'ua ormarei otii abori oleng amu ore paabulu tenkang ang nadamu ajo my brother eitu nanu ainepu aitoki. Adamu ajo enkiti kotisi ake ainepua amu mikiata emuatata amu mikiata ntare nimikiata boo amu mikiata nkishu nainepu enkiti kotisi ake naa mpapa ake otii o mama okulie kera kutitik nairukurukore amu atiaka apa iltung'anak agira aiwoji apaelong kira tomon tenkaji ang naa nanu orkikau nishoo iyiok Enkai empiris kitii pookin. Neeku enkotisi ake ainepua natii indapashi are, endapash apa najo irmaasai endapash kiti wendapash sapuk. Ore ena dapash sapuk naa ninye earakini iyiok mairraga meetae otherwise. Meetae ae. Ore ena dapash kiti naa ninye etii ninye mpapa o yieyio. Neeku ore naa erisi enkolong nikitum endaa enimikitum kake eisidai apa inakata enkishon amu keetae apa orkirowuaj oji olorpanti laa kepuoi aoshu olchani oji orpanti neyieri aitokitokie nedoru. Alafu naa tenepiki engarri kule impirbili tomon neton ake edo. Neeku tinikiok mibelekenya emua naa tinikiok eji naa kitosha dii pee kirura nekenyu kitii sawa. Neeku aing'ua apa ormarei otii abori oleng. Ore paabulu nainepu oleng etaa etabaikia yeyio ewueji netaa keyieu neshuk iyiook aya enkang enye peepuoi aanap iyiook tenkang enye. Etasapuka osina oleng. Naisiligie apa najoki ore eninko miya iyiook enkang inyi maape taaku olola tenkang inyi mating'iria tene amu mapa nanu laayawua ene Enkai naa keeta Enkai sababu pee kinchoo papa nisho iyiook intae. Neeku ting'iria maimai kuna nikigira aimaa tenebo amu tenemayian iyiook Enkai mikurrusi tena ishoi amu itoiwuo naa ilayiok niiu intoyie. Nibulu ira olayioni nilo sukuul? Nabulu ara itu alo sukuul, itu ninye aroro nanu darasa metaa katupukuo, iyiolo ajo etii oltung'ani olo nepuku, itu ninye aroro itu eji itu aroro pii. Miyiolo iyie taata eneyia noshi four walls of a class noshi eeta oshi darasa sunta ong'uan kunda naama naa petii emilango miyiolo iyie oshi enikununo. Mayiolo pii, kajo iyioo naa apaelong eyiataa likae payian ajo ketii apa iltung'anak laa ore painepu enkang ang etii abori nang'as abulu anaa olayioni aas kibarua nalo olchampion. Ninteru ninteru iyie aas kibarua ira olayioni. Ore taata tenkop ang naa keuni entoki naji irnyanya, neuni kitunguu, neuni irpaek. Naiteru nanu aas kibarua ara olayioni. Naa keetae entoki naji ilchampion naa ilo taata ore piilo taata airemisho naaji mpaka saa tisa mpaka saa kumi na mbili nikilaki hamsini. Saa Na tisa mpaka saa saa kumi tisa na- mpaka saa kumi. Ore piasisho aiteru asubuhi saa mbili mpaka saa saba nikinchori mia. Kakwa Nalo arin- sii kibarua. Kakwa arin apa lelo? Kajo ee kadamu ajo ore inakata nara olayioni naa 1999, 1998, 1999 amu kara orbaket nanu. Sasa kulo apa le 2002, kulo le 2000 Iyata iyie esiote. Ekaata maa naa ninye enkitok emaiken naata naa. Toning'o taa kibarua naas ira kibarua olayioni. nalotu taata ang'oroo nanu maama ai eimu kibarua ore paapuku tine naipung alo erripore naipung alo airritisho te shoo. Nalotu apa ena ang'ata ele oitau eneji olonkirin naigerr orpayian obo. Maape taa Naigerr pole pole. Neeku interua kibarua. Aiterua Naa ira kibarua. inakata ake olayioni. Kara ake inakata olayioni naa kumok inkera tenkaji ang. Nintoki alotu alo shoo. Naitoki apuku tine Imurata inakata ashu eton ake ira olayioni? Eton ara olayioni. Napuku tine nalotu te kibarua taa atupukuo. Ore paapuku te kibarua naatumurataki ake nashuko alo aishiraki olalashe maamaai najoki kayieu namurati. Najo aosh osabu amu keyieu nerikori yieyioo neyieu mpapa neyieng orkiteng lorbaa paatumokini ade aatumurat nadol ajo kiroshi. Najoki mpapa kedung'i orkuak amu kai kitumie kuna pooli pookin nemabik sii ntarasi mamurata. Neeku matung'uai siiyie taata orkiteng lorbaa niking'uaa erikoroto entasat matung'uai siiyie. Nyoo tumurataki. Nalo naas juu chini nainyang'aki lalashe yeyie minta esukari naponui amurat. Adamu ajo ore ninye kwanza maata olaibartani lataboitare amu irpaek orook naake kinya iyiook tenkang' ang' orkeseri lorpala. Nepuo ilaibartak muj naing'uaa amu meeta oltung'ani oyieu neton anya irpaek. Naa penyo neetae osaroi ook olaibartani nemeetae orker oyieng'i petumi ade orpurda. Amu metii naa enkiteng' Amu enkang'. metii naa enkiteng' enkang'. Ore paabulu tina kishon naning emion oleng naomon Enkai pee ajoki Enkai ntai iyiook tena rindikisho nalotu alo ore paidipi aatumurat naishiu nalotu alo esiai e shoo. Ore paalo enkang elikae payian obo fulani naigerr ilapaitin isiet nalak ilapaitin aare naaripari ormushaara loolapaitin ile. Naning emion toltau lai oiroshi amu ore esiai e shoo nemeeta esiai nagol nalang. Tayiolo ajo kekenyu ake ilo iyie nilotu ade teipa naa nkishu itii anaa ntare nalotu apa aany ina siai. Ore paapuku tine nalotu alo erripore e kewarie anaa oldia atua aaku watchman. Nalotu nalo ore Changa House ena plot e Mandaine natorripo naitoki atii Kanga House Te town tene? te town ake tene tenkare narok. Napuku tine nalo atum oltung'ani apa looloitai lemayiolo apa keji oleng'ae oota enkampuni naji Nosim oigerr iltung'anak taata kulo security oorripisho kewarie. Naomon esiai naigerr taadoi tina siai erripore e kewarie narripisho tenenkai. Nalotu arrip ena library natii teshumata stadium. Ore ena library ena oshiake e town. Ore eeri lelo soitok aapik enkop level peetumokini aateshet naa nanu ashumen. Peesheti egirai aar isoitok peesheti ena library. Narrip omeilepu osoit omeu ole ntimama au lelo keek eton ake aa nanu ashumen. Ore paarany album volume 1 naa karripisho ake teine najo apa Volume one. emayiana lelo te kore esumash oing'oru enayi papa lai otii shumata. Nikijo nkeek tomon maitujuto esiai anaa pee kincho Lentimama. Ya mira ena nalotu ole Ntimama naa orbungei inakata orministai le Nkarasha neji ng'ae ashumen lene naipotuni haraka sana kake orbungei oipotisho naa ole Ntimama inakata paa kaipau naisho elfu kumi. My brother najo ajut esiai. Iyieu ing'ua esiai? Amu atang'amayie iropiyiani neitu aikata aibung te maisha ai. Aa kainyoo apa ormushaara lino duo? Ore apa inakata naa kaalaki apa nkeek ong'uan. Naa tenajo aasaki isabui tayiolo dii ajo nanu eing'orita yeyio amu nanu orkekau tiatua kuna kera tomon. Nemeetae enkiteng tiang nemeetae aitoki. Naisiligie naa apa ajoki totona milo enkang inyi amu kaalo aibung. Neeku tenajo aor inaduo keek ong'uan naishida. Pakiteng lai atarapo osina ometaa tenainepu ormoruo oikenita change enchata naiken toonkonyek hivi toonkonyek. Ninken. Pakiteng lai meeta enkiyang'et torrono naijo enosina. Napuku tine te library atobiko akeyie kajo kajo ee 2 years Ilarin aare. napong alo Nairobi alo arripisho te Nairobi atorripisho te Kayole amu keedo ina story e shakenisho ai amu Itejo aimayie imbaa itejo kumok oleng. piing'oru promotion Atejo esiai paing'oru e watchman. promotion natum apa likae shore lai loo Sambur otorripisho te Nairobi naajoki hii kasi ya Narok bei iko chini mshahara iko chini kuja Nairobi nikipuo Mlolongo nikipuku te Mlolongo nikipuo Kangemi nikipuku te Kangemi te Kangemi nikipuo Lafilo te Lafilton taadii ayewuo apuku nalotu ashukunye alotu Narok neton ake enapa CD aata najo emayiana lelo oota enkure esumash naaret Enkai oleng naimaa imbaa kumok oleng nanang'are intokitin nairoshi te maisha tenkaraki kaing'ua enelakua ore ninye my brother paajo ainosaki amu kara orpayian tenakata oota entomononi nabo naa shida peetu pesho nayamishe ore enkitok naata naa enemiet airuko ong'uan. Enkitok emiet? Enkitok emiet airuko ong'uan. Kasir ake ae neisuri nejokini ijo emiking'or elukunya oleng aaku duo isume nilo agelu olaisinani orok laijo ele leme enkisuma eeta metaa keeta degree nisilig taisere neme enkiteng neeku duo nyoo itadamua. Nyoo itodua tele tung'ani? Todua pakiteng lai naa kesipa dii duo amu kadamu ajo orkaputi lele taata. Le leather. Ore tiatua oladuo kaputi naa empeesa aata amu maata entishat nemaata enchati. Naatarape osina ometaa madamu aikata aitukuo. Neeku tenabol oladuo kaputi atong'ua apa natiu anaa orpilis. Neeku ore ake enabol orkaputi etii enkiyio nelo eitu kiro. Neeku kajo ake aiger message mijibu. Najo aosh esimu medumu najo eshomo ena kashomo. Nayiolou apa nayiolou apa ajo me meeta aitoki nareuta inkiyioitin neme osina lai. Kake ashe te Nkai my brother amu kayiolo ajo ore nena apa nailanya kewonyita ake tenakata irkimojik aajo ijo meyieu apa naa nanu eyama olchuraki maayam amu Amu isika naa apa aitoosh koon King'ura apa torrodoyiare. osesen ninturraa osiligi te nanu. Meeta entoki sidai te maisha naijo osiligi. Ore paalotu alo aiteru eranyare. Ama oshi piipuku te Lavington, eme ina olong duo oshi itejo naa sere mekure arripisho? Napuku te Kainyoo Lavington. Kainyoo kaa nataase Ore entoki piipuku tine? Nataase, nanoto doi iropiyiani amu anoto oltung'ani oji bishop looloikamba oji Jeremia Sila. Amu kadamu atejo inakata karripisho naa te Nairobi naa katon naake kewarie naij entoo amu kaata apa enkiti too naudo laras nabore nkuk naa kaij omekenyu. Ore tenakata peking'or nkiporot natii ilo toki aatapejo apa entoo basi aa kaimug ake naurokino, kaimug ake naurokino. Ore enkolong nabo nikipuo ibada natii ilo bishop looloikampa oji Jeremia Sila naajoki kaa siai oshi itii amu ataranya taa naa kaata nadii enkiti aranyare enkalano naa tenarany naya nkejek orng'am ijo olotiakaki saai uni peelotu Yesu. Ingis ake duo basi. Ake duo basi kake ore kulo tung'anak kegira ninche aashipakino enaduo kigisoto ai amu entoki nemetii olosho lenye. Najoki karripisho oshi kewarie naajoki kayieu ning'ua ina siai amu kaasisho tena anisa naa nkera uni naata naa nkuapi eboo etii. Ore enkitok ai neesisho te Kenyatta Hospital. Ore nanu naa kaubiri te pooki wuei. Neeku kayieu naya enkang ai, shomo torripokoki enkang ai. Ijo ore enking'asia dii duo piiyiolou ajo aibung'a apa enkiyang'et osina, ijo kaitoki ajoki oladuo bishop nchooki naa matushukoyu ayau iloshi kaputini laisho kewarie. Nayau entoo ai. Piilo Aibung'a aripie apa enkiyang'et entoo. Ijo amu kajo nanu ore ewuei naaitai naa enoshi ake wueji eboo. Kake ore entoki naitishipa olaitoriani kumbe etabawua enkata paaitayu Enkai tiatua entoo naapik ewueji naa ositima laikarraa nanu. Nadumu oladuo bishop naaya mpaka enkang enye. Ore ena ang ele bishop kikarra mpaka tositima. Ore te gate keeta enkiti button nado nirony peeruo oltuala tidie pee kitumokini atabolu. Naa Nairobi? Nairobi. Ore ake paajing atua nairut ajo ng'ae dii epikitae ena ang inanu sa nautakini taaduo naajokini ore ena room naa enino ore ena naa enoonkera ainei ore ena naa enaai ore ena naa ore ele fridge naa ketii pooki toki pakitalae najo aing'or orfridge meeta endaa nemetii nang'as aitashe waanaa torfridge mokure ayiolo atororo ena daa etaa kayieu ake naishori matang'asa anya ele fridge tiaki osina mikitimiri omaatiaki orbishop baba lai sikuje najoki aya nejo kama unataka kula nini hapo najo kakitutu naitiki irmasurin aare ore aitiki irmasurin adumu kunike kitu aishori tiaki osina mikitimiri ekireu osina onosa ntokitin neme ninonok naton tine Erishata nabo. Naton ele bishop naajoki kaiger naajoki kainyoo naa iyieu naigerie najoki nkeek ile Ji nkeek ile. Amu ki ka ma ore Ama maama nkeek ong'uan apa kilaki te Nkeek Narok ong'uan apa oo piilo Nairobi. Ore naa entoki naing'ura, mekure ayieu kwanza naing'ua ele fridge ata tenaa kaalaki iropiyiani eabori etaa kayieu ake nang'as aton anya ele fridge. Ena daa. Amu aatara naa apa osina te Nairobi amu ore naa Nairobi nemeetae endaa nemegol. Neeku pooki ake itum ormushaara tolapa amu irmoindi likinger. Naa ore naa ormoindi kerok oltau. Mikincho ninye kumi enye naa ormushaara lino inya. Neeku orgali ompuka ake kinya. Namanya nanu sukuma. Neeku naa torkekun kinya amu tenijo anya teipa o tedekenya neisho ormushaara neeku torkekun kinya endaa enaa ntuan naa orgali ompuka inya kila siku. Netiu- Tenaa tedekenya inya ninya tedekenya. Netiu Neeku ore enkishui ino pajo piilo aing'or enang e ele bishop. fridge nadamu oloshi sina loompuka lirripore kewarie neeku kajito ata ninye tenaa inkeek imiet aalaki kaitayu ake ninye olapa ang'as aiwuang'ie osina losesen tele fridge. Netiu niton erishata nabaa tenkang ele bishop. Taata naajoki kaalak maalak inkeek ile kaalak inkeek naudo naa kaaomon kaitoki aisho inkeek ong'uan tolapa naisefoki te mbank inkeek imiet naa kalo aboki aboloki embenki naton olari olapaitin isiet najo alo aosh esabu kaata elfu karibu mia themanini Pakitala te kuna keek imiet naitayu iropiyiani alotu najo kajut esiai alo airemisho tidie tiang. Pakitala ore ena nadoiki Narok nadol osina leitu aikata adol amu ore entoki natang'asa aasa te maisha nang'as naang'as iropiyiani aitamany oltau lenkuretisho amu anoto naa entoki neitu aikata atum. Neng'as aaku ore enaduo wueji natipika iropiyiani maitayu adakata enkaina tine amu kadol anaa keya osiwuo. Mia themanini.